José da Costa Ximenes orgullu vizita Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ba restu mortais saudozu Bieki Sahe, iha aldeia Waiseu, suku Bucoli, munisípiu Baucau. Hafoin vizita komponente terrestre Baucau, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek halo vizita mós ba restus mortais saudozu Bieki Sahe, iha aldeia Waiseu, suku Bucoli, munisípiu Baucau, sesta-feira, loron 18, fulan Fevereiru, tinan 2021. José da Costa Ximenes nu'udar membru komunidade suku Bucoli, munisípiu Baucau, ne'ebé durante ne'e hein restus mortais saudozu Sahe, agradese tebes ho prezensa husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek. Sentimentu. Ya, ha'u nu'udar komunidade, ha'u haree nia mai vizita be ita-nia saudozu Sahe. Ha'u agradese tebetebes. Hanesan ne'e para bele fanu hanesan be, hanesan ohin nia dehan. Nia ema ida ke hanesan be fundadór maibé barak mak haluha nia. Maibé ho nia prezensa ohin ha'u kontente para bele loke ema hotu-hotu nia hanoin para bele hanoin hetan ida-ne'e. Kuaze tinan hira ona, 10 resin ona, 20 tan. Ne'ebé ne'e la problema ne'e hanesan be seidauk hakoi to'o agora. Kona-ba serimónia funerál saudozu Sahe, José da Costa dehan, seidauk iha informasaun klaru husi na'i-ulun sira. Se bainhira sira mai vizita mak foin bele hanesan tuur hamutuk ho família bele halo desizaun hakoi ne'e. Ida-ne'e hanesan ba governu mak hakoi ka, família mak hakoi ka, ka sé mak hakoi. Seidauk. Sira mai, maibé hanesan be atu kona-ba ninia be hakoi ne'e ne'e, ami seidauk rona, nu'udar komunidade ami seidauk rona hanesan be ko'alia saida ami seidauk rona. Reportajen Ada Zavira, Televizaun Timor Post.